le sama le fionga la uli whaapia. Ka whesili nia lo wha maoni I le tofia ina le fionga ya tu. Le aso fina ngalo lo fio. O ka whaalongo le mera ngā sanga saunanga whai New Zealand. O ke le loa po le ale winga o lan whamatalanga. E te siri fia le winga. Wai I tatou whaila. Lea e whamanino mai I whamamongo o sa vali la sfuvalo ioni luafe malfitu maota te whaku. Lea. Le I umale ia whamatalanga o le tofia o tupua. E vea ma o le malo. Mantua la I le tuua o le malo e malitoa. O le silea te tai longa o le tunu nei. Ua lolo na soifua. Tu wafu fo I le tua lana te inga o le tatu malo. Sa to lua I la ua ma le whionga ya puta msese me ole. Mai ai le ono lua I le umi atu malo I puta msese me ole. On tawavi mai ale mali tota mafili I le lua. Ia le te inga o le tatu malo e wala I le ao o le malo. Wo nela ina tu malo. Ale ua fito tonu maltaimi o leo te tai ai. O se mea kaukia le melea. Ana e fau le malo. Fau le kapenata. Fau fo I le tunu. E le to ina le wale. Pali tamal taimal landiga. E nan tusia manatu whakakau I le tofinga. Makamale o kupola Terry Tavita. Sa whaululu iai le savati. O sunga lea wale sa whawhiau. Na whesele mai a te au taimila na. Ko ka mai a kia. O e mawhau Poia la so maleto. Kare. O e popore. Lea. Esa. Pen ka meanga. Ka ke pore. Ka ke alai fua. Kofi ngā le kua. Ke wa koe a male avo male whewhiau. Sa ngalue le sabati. Alela wa tuputonu ale mele. Alela iei le li lea nga whangau le maria lau tali. Alela wa whanolo al mato vaenga. Ole a tofis e siao fau al malo. Ole a whako a whatino I. Ia ingo al whawai. Tua la el whawai. Le pasi e le ono lua. A o lea whato a whatino le vaenga lea. E le tofinga. E luafe malfitu. Luafe malfitu. O fasulu lima tausanga. Kalunku ko kasil malo. E fau uma ya matou. Le melea. O la fa pe fer fa. O ke kilo le fa vai. A mata tua mai temina na. Mai temina na. Kau mai temina nei. Anga yaku uru mga. Te lima tausanga e. Tofi ele al malom, tofi fil. Ia ono wala wina lona mato vaenga al matoa vaenga fa fai. O mai lole uka fai kilo mai aka. Pola se tonu a fai. O nga folema. O la kumala o
selo pe whapea. Anga holola e makufa ia. Fas pepa whapea. E sui ale matou whawhaltui. La e koe mga kua uma, mga kua lefia mea. E ano whaturola e vai. Ala e lua skepo la kako filfili ai le almalo. Sa ukakalo fo ia. Ele tu e fasino mai le wak. Ala o mato tuna. Ala o ka fa kilo mai mato va. Polale me a o fai. E o salva le quala mal fasilo me va pe. Ka quale fa ya ku fa ku pepa oe. Polale me fai. Kusi la lo pe fia en ka ko sui fa ku ave. Ya fai le ao mai pepa awo kusi ai ngo lo ngo. Eso e malor kas. Ya mentua makilo kala ngoai. O fa kulola la ko ku fa kula pepa i. Ala da tuanga. Po ai kas. Wa e sa kas ya e ropo lesio a mau. O lesio o jantui o lesio PS se fa penga ko ile e a kusifola e po ai kai mila le a li o kulo ya firme e che fiao il malo a me le ia firme le de lei ngalang o sili a firme langa o malosia campaign si sa motamata ala vola walu lo mavofau manga ia foi pe alu firme e de mal malo e vai ma ko foi o salmasina le lo te fai fa le lo kupu qua peaceful ai sabo ya saulo le e saulo wai le yangi ngo ya onga saulo e kolu ngo ma sau ko me li fango kupua firme ela che la paloka le fianga il kamba nga ya ku me li fango pau e solo le ngo ku me li fango ya ai paloka lo ai ko ya rulo ya ngau ko lo ko lo a mantua le wo mano fsili ya firme a firme ele e kau ngo fa il fsili ela nga por que me ia perché o le fsili ngo fa pele o firme sa kau ngo fsili mai aka e wa matofo e o ia firme ele se swafa kau ka mai ai o le fine o le ka mai o makafa sa palmia del tulanga lana saulo le palot lo no rua ma wo lunga ku ya wo lo avele kasi ale ngonga ma la ulo mal fono kofi lo ku ala ulo ngala le fa la wa ku nga le vainga ma se va pelo fionga il fon tala o le ngo le vainga to tele le nei o le vainga fa fai pui ya tau tangata mai le sono filfilia le ngoa mai lava elason fatu inai le vainga le nei wa awai le fix 1% o sus fono o le parlemene le vainga fa fai le nei o le isi lea ana fainga fa vai tom fa yai ina ia sa ili le tua malono fina ngalo e ala il palota fa di lilo il musmusunga lilo i sui te to tasi e wila o lea o lea nei se palota al palmene ono o tasi le sui fa tu a sa fa tino lava
i lana lava whaafare tui le nei vai whai le nganga o le whaafai o le malo sa mon whaatino ai le matou lava whainga palota. O le unga le matou palota whaanilulilo mo mua na whai na o le tasi le sui o le awhatu e le 50% o sui fono o le palemene o sui ia a wai o le HRPP. O le palota lana lua o le asa ili ai po ai le sui to tasi fina ngalo sa loto iai le sui fono ia e fatu o le unga o le palota e to tolu sui na fatu lai o le fionga ia tu puta mses efi o fionga tu ia ana tu mleli fano ma le fionga te matai minsta honorable Fiame Naomi Mataafa peitai na fulisia le palota le fionga ia tu puta mses efi e pe on tu lai mai ai opu o le so. Pe a whafonga le leil mauta i le walan sa ili el musmusunga lilo e le nei foi vaenga wha upu whai o nā tangia i lea o lo sa solo lava i lunga wha vai papa o le malo o na fausia e tama ainga a fionga tupua tama sese me o le susunga mali atoa tan mo fili le lua ma le fionga iam ta awa whamui nā mo le lua wha tasi ai ma sui ta to fa mai tu malo te tas mai i tu malo te tas o sa mo le whainga whiriwhiringa na tau nu iai le nei vanga to tele. O se wha vaina ta pena le le to wha mamao ma o le tātou tausisio ai inga o le nā fwoi wha vai o le malo o le wha sao ina ai fwoi lea o i tātou uma mai pua ngā. Ia, le lau ko falo. Ona tusi ai lea ona tusi ai lea e tupola Terry Tavita ia le editorial nei. Fai mai ia tupola Fiame's candidacy is of major significance in that she is a woman, she is not a tamainga mening, as our founding fathers had envisioned. The office of the head of state is neither the exclusivity of men nor the tamainga title holders. There is general misconception that this office and that of the Council of Deputies is the preserve of the 4 Tamainga titles. It is not what our founding fathers envisioned. Ia, ala tala atol. Le lau o tau atua upu. Le ngo ka wakua. Ko e akangia e launga na whai il palemene. Ave e lau whamalo. Ia tui atua tupua tamasese efi. O male lima tausanga. Tau fia fo. Mole si lima tausanga. O male lima tausanga lona lua. Tau fai fo il mato fai ngā whiwhinga. E lantu lai mai malo i loa ia tui male li whano. I le lua sulima palota. I le suluvalu ale fianga e atu tu pua tamsesi. Ale umai o le matu whainga pala. Sa ofsin iai la vaina. Alala so to fina ngalo. Ile tulanga le fianga e atu pua. Tot fina ngalo e to tuu i le fono suitofia. Ale ka ngaka nga malosi langa launga langa leai. O la au? Leai. Aua. O mane le mato fontanga i le fiafina na. Vala au mai le sisue le mato vaenga sole. Ka akel whangimenga ia kupo. Ea. Whaali mai long whangau le malia ia ka.
e lo le lango inoia la whakwaru e se ala au ngā rua koe ka umaku me uma o le mato whai ngā whiriwhiringa se i vanga nai langa le ai ke le ka whai aua lava ne tu otupua e se tu langa o le tofinga o le tofia ma o whakoi fo aua whakoi fo e aua mantua sa au le malo whalua palemia tofia io ma ko fo ko ke me la ko e fa le ni ko mai coffee wa fo mai back kele ma wa ta wa fo il fa tu manatu o laudi mai ile tu langa lana o fa sa o la laudi ka se langa me sa o il fontanga le pa wala le me o ke le ma mai la fa kalanga le fa wa fsin ngi ai lo fa ma alela wo fam tala ina wali ali mai ai I se ka ngaka fielele o le ala e ngas melna kau mai ai kai ben ka lo fa ya anga I fo banga ngo berko o I kongwa e ka ngwe o salu vale lauka mu o opo ele fa moi o la kula mai la ku ka le wa le mai ne wa nga se sui mo yo ta le